yang pertama iaitu syarat wajibnya solat. Nah, kapan seseorang disebut sudah wajib melakukan solat? Nah, jadi syaratnya itu yang disepakati berpusar pada tiga perkara. Yang pertama iaitu al-Islam. Nah, orang Islam wajib sadaan itu syarat pertama tapi harus mencakupi tiga-tiga syarat ini baru wajib sadaan. Jadi syarat pertamanya dulu orang Islam. Artinya semua yang Islam secara zahir sudah bersyahadat. Baik zakarin atau unsa, baik itu golongan laki-laki atau perempuan, maka sudah terkena wajib sadaan. Nanti kita lihat syarat yang lain. فَلَا تَجِبُ عَلَى كَافِرْ عَنْدَ الْجُمْهُورِ Tidak wajib salat kepada orang kafir selama dia belum masuk Islam secara zahir. لِعَدَمِ صِحَاتِهَا <tuk> Kadang orang kafir walaupun salat tidak sah. Tidak sah salatnya. Walaupun begitu, orang kafir mendapatkan dosa di akhirat karena ada kemampuan untuk menyeleksi tentang kebenaran. Jadi orang kafir itu enggak wajib salat. Tetapi walaupun enggak wajib salat, di akhirat dia mendapatkan dosa daripada meninggalkan salat padahal dia enggak wajib salat. Seharusnya kan logika berfikirnya enggak wajib salat yang enggak ada dosa. Tapi dia tetap dapat dosa. Kenapa? Karena dia telah meninggalkan kebenaran yang bernama Islam yang menyebabkan wajibnya salat. Jadi dia dapatkan iqab, dia dapatkan dosa kerana meninggalkan kebenaran tersebut. Ya. Karena orang kafir termasuk hamba Allah yang terkena dakwah. <tuh> yang bebas daripada urusan di akhirat itu hanya orang-orang yang sama sekali tidak sampai dakwah. Tidak pernah dengar nama Muhammad, tidak tahu adanya Islam, tidak pernah sampai dakwah ke mereka. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan wa ma kunna mu'azzibin hatta nab'atha rasula. Kami tidak akan mengazab satu kaum sampai kami mengutus rasul kepada mereka. Jadi seandainya di satu tempat tidak tahu sama sekali bahawa telah berubah di, di dunia luar telah berubah. Eh, mereka tidak tahu sama sekali ada agama, tidak tahu sama sekali ada Islam, ada Muhammad. Tidak tahu sama sekali. Nah, mereka ini tidak akan diazab oleh Allah. Jadi dianggap orang-orang yang memang tidak sampai dakwah. Di akhirat urusan Allah bersama mereka. Bisa jadi Allah maafkan mereka. Tapi bagi mereka yang sudah sampai dakwah, arti sampai dakwah tidak mesti sampai Nabi. Tapi mengetahui adanya Islam. Menolak Islam, maka di saat itu mereka tetap mendapatkan azab dari Allah karena menolak kebenaran yang datang dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, orang kafir ini kalau seandainya mereka masuk Islam, la qada bil ittifaq 'ala al-kafir iza aslama. Kalau mereka sudah masuk Islam, Apakah selama mereka berada dalam kekafiran mereka apakah wajib mengqada salat mereka? Contohnya misal nanti mereka sudah balik dari umur 15 tahun. Baru masuk Islam umur 60 tahun. Berarti sekitar 45 tahun mereka tidak salat. Ketika masuk Islam apakah wajib mengqada salat yang di, seharusnya dilakukan uh, oleh mereka di waktu masa baligh ternyata jawaban para ulama la qada tidak ada qada ya Allah Subhanahu wa taala menyebutkan qul lil lazina kafaru yantahu lahum ma qad salaf Muhammad Kasih tahu orang-orang kafir kalau mereka berhenti dari kekafiran mereka maka Allah ampunkan semua dosa-dosa mereka jadi orang kafir ini Umur berapapun masuk Islam tidak ada qadha Tidak ada kewajiban mengqadha salat eh? Berbeda dengan orang murtad Orang murtad duluan kenal Islam Lalu kemudian baru kafir Lalu balik lagi ke Islam Ketika mereka balik ke Islam Dalam pandangan mazhab syafi'i wajib qadha Salat yang mereka tinggalkan selama mereka mur murtad Nah, tapi kalau kafirnya kafir sejati memang dari lahir kafir itu ketika masuk Islam berapapun umur mereka tidak ada kewajiban bagi mereka untuk mengganti solat yang telah tertinggal atau selama mereka tidak melakukannya ya jadi jangankan solat bahkan semua dosa Allah hilangkan lalu kebaikan mereka Allah rapel dalam hadis nabi ini mulianya Allah Mereka pernah sedekah. <coughs> Mereka pernah menolong orang. Itu semua kebaikan orang kafir. Allah rapel. Allah tetap catat di dalam catatan baru. Yang Allah hilangkan semua dosa. Ini bukti rahman dan rahim Allah. Kalau dengan orang kafir saja Allah memperlakukan begitu. Eh, jadi bayangkan orang kafir sejahat-jahatnya kafir. Semua dosanya dihapuskan ketika bersyahadat tapi semua kebaikan secara normal kebaikan yang yang sah yang dianggap sah dalam Islam sedekah tolong orang semua kebaikan mereka ternyata dirapel oleh Allah tetap dicatat kebaikan itu dan ini berdasarkan pertanyaan sahabat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau dengan orang kafir Allah memperlakukan seperti itu bagaimana dengan orang kita yang lahir dalam keadaan Islam jadi Bayangkan bahawa Allah itu Sifat Rahman dan Rahimnya Mengalahkan sifat kemarahannya Jadi Ini yang perlu kita fikirkan Bapak Ibu Menaka Allah Sayang sekali orang yang hari ini Kadang-kadang terlalu bersu'zan kepada Allah Seakan-akan Allah itu maha murka Maha pemarah Maha kejam Padahal yang diutamakan dari sisi Allah adalah Ar-Rahman, Ar-Rahim Dengan orang kafir saja begitu Allah perlakukan Dihapus semua dosanya Kebaikannya dirapel Apalagi dengan kita yang selama ini melakukan Sekecil apapun kebaikan Kita mengambil duri Atau membuang duri Dari satu tempat agar tidak terkena kaum muslimin Itu pun bisa menjadi alasan bagi Allah Untuk memasukkan kita ke dalam surga kerana itu bahagian daripada cabang iman. Uh, baik, jadi <tuh> orang kafir itu baru tidak dianggap apapun kalau mati dalam kekafiran. Itu baru tidak dianggap apapun. Sebelum mati dalam kekafiran, mereka tetap di dalam uh, apa istilahnya, di dalam uh, pertimbangan Allah. Ini kalau seandainya masuk Islam uh, seminggu sebelum mati, maka beruntunglah mereka tapi kalau mati mereka dalam kekafiran di saat itulah Allah Subhanahu wa taala menyebutkan waqad dimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura semua yang mereka lakukan ya apapun yang mereka lakukan sebelum mereka mati faj'alnahu haba'an mansura maka kami akan membuat amal-amal mereka menjadi debu yang berterbangan. Jadi dalam surah Al-Furqan ayat 2 ayat 23. Jadi kalau mati dalam kekafiran barulah sia-sia amal mereka. Tidak tercatat sedikit pun amal mereka. Jadi inilah syarat sah syarat wajib solat pertama harus orang Islam. Nah kemudian <coughs> syarat yang kedua yaitu al-bulugh baligh la tajibu as-salat 'ala as-sabi tidak wajib salat kepada yang belum baligh as-sabi umur belum baligh ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata <coughs> rufi'al qalam an salasah pulpen diangkat pena diangkat dari tiga orang maksud pena diangkat al-qalam iaitu tidak dicatat jadi tidak ada catatan apa-apa bagi mereka siapakah mereka tiga orang ini yang pertama anil majnun al-maghlub ala aqlihi hatta yabra dari orang gila sampai dia sembuh dari gilanya jadi orang gila melakukan apapun tidak ada dosa orang gila melakukan apapun perlakuannya setelah gila tidak ada dosa kalau memang gilanya gila yang muncul karena Allah Subhanahu Wa Taala artinya semua gila muncul karena Allah tapi gilanya gila gila semula jadi maka apapun yang dia lakukan tidak ada dosa tapi kalau dia gila karena menggilakan diri narkoba mabuk Narkoba... Dia menggilakan diri... Maka proses menuju gila tersebut... Dosa... Kerana dia telah menghancurkan dirinya sendiri... Eh, tapi apa yang dia lakukan setelah dia gila... Tetap tidak berdosa... Kerana dia melakukannya tanpa akal sehat... Maka waktu dia menghancurkan mobil... Eh, dipusung... Itu berapa mobil yang jadi korban... Itu... Dia melakukannya dalam keadaan tidak berakal tidak ada dosa tidak wajib ganti tidak ada dosanya tapi yang dosa proses menuju ke gila narkoba itu proses menuju ke gila itu dia berdosa berbeda dengan orang yang gila dari kecil dari ubud ke itu proses menuju gila tidak ada dosa kemudian apa yang dia lakukan tidak ada dosa nah jadi bapa ibu mereka Allah Subhanahu taala Allah menyuruh malaikat angkat pena jangan tulis apapun yang dilakukan oleh orang gila. Jadi semarah-marahnya -se kita kepada orang gila tapi dia tidak mendapatkan efek apapun dari kegilaannya. Eh. Cuma kita tidak mungkin membiarkan orang gila melakukan suka-sukanya, maka wali-wali dari orang gila itu bertanggungjawab artinya bukan bermakna kapungo jihan apa, enggak ada masalah, hancurkan terus bakar terus rumah orang enggak ada masalah. Ka Madina la jihan enggak begitu. Eh? tidak juga diizinkan membiarkan kerusakan terjadi. Cuma apa yang dia lakukan setelah kegilaannya itu tidak menyebabkan dosa bagi dia. begitu eh, kata kuncinya menghadapi orang gila. Jadi kita yang sudah korban dibunuh, mobil kita dihancurkan, rumah dibakar, itu semua bahagian daripada ketentuan Allah melalui tangan orang gila. Maka kita dapat pahala. Pahala dapat bukan dari orang gila tersebut, tapi dapat dari Allah atas kesabaran menghadapi perlakuan orang gila. Baik, berikutnya yang kedua anin naim hatta yastaiqid Orang tidur sampai dia terbangun. Jadi orang tidur itu tidak ada dosa. Orang sedang tidur berzina tidak ada dosanya. Eh? Dia mimpi berzina. Rupanya betul-betul berzina. Yang dizinai pun mimpi juga. Dia cocok berdua. Menumpah berdua. Eh? Sama-sama berzina. Misalnya. Apakah ada dosanya ketika bangun tiba-tiba dalam keadaan sudah berzina? Tidak ada dosa. Orang tidur membunuh orang tidak ada dosa. Tidak ada dosa, tidak ada hukuman, tidak ada dosa bagi dia. Karena semua yang dia lakukanlah di luar akal sehatnya. Karena mahkota kita mendapatkan beban dan hukum adalah akal. Nah, jadi orang tidur itu orang yang bebas dari dosa. Nah, karena kita posisi tidur dalam keadaan selemah-lemahnya manusia, apapun dibuat bisa. Orang tidur itu selemah-lemahnya keadaan. Samson Betawi saja kalahnya waktu tidur mak. Bagi bapa yang hidup tahun sekitaran 70-an, 80-an Itu Samson Betawi Itu kalahnya waktu tidur Dan itu menunjukkan bahawa Kita ini tidak ada kekuatan sama sekali di waktu tidur Makanya Nabi mengajarkan waktu tidur itu Serahkan kekuatan itu pada Allah serahkan penjagaan itu pada Allah caranya bagaimana berzikirlah sesuai dengan zikir yang diajarkan oleh nabi makanya sebelum tidur itu suruh jaga diri dengan cara berzikir Dia suruh baca qulaa'udzu birabbil falaq qul huwallahu ahad qulaa'udzu birabbil falaq qulaa'udzu birabbinnas hembuskan di tangan rapatkan tangan hembuskan di tangan lalu sapu dari ujung kepala ke arah depan sejauh tangan menjangkau jadi bahasa Nabi dalam hadis itu ke arah depan disuruh jangkau sejauh mungkin sampai ke arah kaki. Sedangkan arah belakang itu tidak dalam suruhan hadis. Jadi kita tidak perlu sibuk sampai gosok-gosok ke belakang punggung kita panggil isteri, kagusok, enggak kagusuk bacutik likoh nan trop punya. Ini samping ini itu enggak perlu sampai begitu. Nah, kapan dilakukan itu bukan setelah membaringkan diri tapi waktu mau membaringkan diri. Eh, duduk di atas kasur lalu baca doa itu disuruh ulang tiga kali dalam hadis orang yang membaca doa ini maka dia berada dalam penjagaan Allah dengan cara dikirimkan malaikat sihir tidak tembus semua. kejahatan manusia insya Allah terjaga dengan urusan seperti ini kecuali izin Allah swt. Nah ini untuk menjaga posisi diri kita dalam keadaan selemah lemahnya orang dan orang yang ketiga yang bebas daripada catatan Allah wa anis sabi hatta yahtalim dari posisi seorang anak-anak sampai dia bermimpi ihtalama yahtalimu mimpi basah jadi ini bahasa Arab itu perlu diperjelas kalau ditulis yahtalim berarti itu maksudnya mimpi basah tapi kalau ditulis yahlum itu mimpi kering Makanya dalam nadzam setelah di daya-daya dalam nadzam itu syair yang dibacakan itu berbunyi Nabi lam yahtalim qattu taha mutlaqan abada bukan lam yahlum Nabi yang enggak pernah mimpi basah tapi mimpi kering Nabi pernah berulang-ulang malah bahkan salah satu metode datangnya wahyu kepada Nabi melalui mimpi jadi Nabi itu yang enggak pernah terjadi pada dirinya apa mimpi basah. Tahu maksud mimpi basah lah mimpi yang kon, apa, konteksnya negatif. Konteksnya ada mengeluarkan sesuatu. Itu Nabi tidak pernah terjadi pada dirinya. Jadi anak-anak bebas dari hukum, tidak ada kewajiban untuk salat sampai yahtailim sampai mimpi basah. Umur mimpi basah itu itu pada laki-laki kebiasaan terjadi antara 12, 13, 14 sampai 15 tahun. Itu kebiasaan terjadi. Makanya Bapak Ibu, juga anak-anak dilihat kalau sudah mulai kelas 6 SD, itu sudah boleh diajarkan menghadapi mimpi basah. Nak, kalau nanti ada sesuatu mimpi biasanya kelas 1 SMP itu anak-anak masuk pesantren. Ya. Eh, itu harus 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 bisa dibahasakan. Nanti kalau mimpi basah berarti kamu sudah wajib solat. Nah itu sudah boleh dibahasakan. Kamu sudah wajib mandi junub. Itu sudah boleh diajarkan. Eh? eh karena kami dulu waktu belajar kecil-kecil belajar kitab bertemu dengan mimpi junub, eh, mimpi junub, mandi junub. Eh, kami tanya ke guru apa itu mandi junub karena ingin menjaga supaya anak-anak tidak tahu apa itu mandi junub jawaban guru kami nyan mano rumpungo kata dia itu mandi orang gila mandi junub itu. Jadi baru terbongkar rahsianya ketika kami masuk pesantren. Jadi terbayangkan dari SD itu mandi orang gila adalah mandi junub. Sama seperti kita menjaga rahsia dari mana datangnya anak. Jadi dari dulu kita dari pesawat dari helikopter, helikopter bawa bayi eh, dari jendela masukkan bayi, kemudian helikopter berangkat kembali. Makanya anak-anak yang mendengarkan itu tidak sayang pada orang tuanya. Dia sayang sama helikopter. Tiap-tiap hari minta beli helikopter. Itu sebenarnya tidak perlu sampai begitu. Harus menceritakan ke anak dari mana munculnya adik. Biar dia sayang sama ibunya. Perjuangan seorang ibu perjuangan seorang ayah membeli pampers untuk adiknya nah ini harus diceritakan makanya kalau ceritanya penuh dengan penipuan anak-anak tertipu akibatnya tidak ada kasih sayang kepada orang tuanya dia fikir tidak ada perjuangan fikir ibunya tidak ada nunggu-nunggu di bawah jendela panjang truk helikopter itu tidak ada perjuangannya nah, makanya bapak ibu melaka Allah anak-anak tidak ada kewajiban untuk salat. tidak berdosa selama belum balik cuma dicatat walakin yu'mar as-saghir zakaran aw unsa bis salat tetapi ada kewajiban bagi wali untuk menyuruh anak-anak yang masih kecil untuk salat baik laki-laki maupun perempuan ta'wi dan lahu agar menjadi sebuah kebiasaan di waktu dia sudah sampai baliknya wa iza balagha sab'a sinin ai sara dan itu dimulai daripada umur tujuh tahun ketika dia mendekati umur mumayyiz kalau seandainya dia tidak mau untuk solat di umur tujuh tahun itu disuruh bersabar disuruh bersabar kepada wali untuk mendidik anak ini sampai kapan sampai umur 10 tahun kalau 10 tahun tetap juga tidak mau di situlah Rasulullah mengizinkan untuk memukulnya nah, jadi salat ini walaupun tidak wajib tetapi wajib bagi wali untuk mengajarkan anak salat dari umur 7 tahun kesalahan paling banyak orang tua hari ini tidak mengajarkan anak salat dari umur 7 tahun selalu bahasanya mentang-mentang jadi kalau ada yang menyuruh salat subuh, misalnya isteri suruh salat subuh. Ayah yang mengatakan ke sisi isteri, Anak payah berat tak kayu. Enggak usah terlalu dipaksa. Dia masih kecil itu, itu masih ngences. Mana anak? Ngapa ini paksa kali? Nanti kalau sudah balik kita paksa." Di situlah kesalahan terbesar yang dilakukan oleh orang tua. Padahal Nabi menyuruh mendidik anak salat dari umur tujuh tahun. Sampai 10 tahun, itu 3 tahun itu batasan kita berjuang mendidik anak. Melengketkan salat pada diri seorang anak. Karena nanti balik, itu di atas 10 tahun. Jadi maksudnya, begitu balik, salat sudah lengket. Nah, silakan survei Bapak Ibu Mereka Allah. Ada anak-anak hari ini yang sudah balik, salatnya bolong-bolong. Kenapa begitu? Karena tidak mengikuti konsep Nabi. Jadi tidak diajarkan salat dari umur 7 sampai 10. Jadi diajarkan solatnya mulai balik. Sudah balik baru solat, nak solat. Tidak berdiri, tidak tidak lengket dah solat itu. Maka bolong-bolong ada yang solat duhur, tidak solat asar. Ada yang tidak sanggup berjamaah dari kecil. Kenapa? Karena tidak pernah diajarkan untuk berjamaah. Jadi konsep pendidikan itu dimulai dari umur tujuh tahun untuk melakukan salat dan ini berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam muru auladakum bis salat wahum abna sab'a sinin suruhlah anakmu salat sedangkan dia berumur tujuh tahun wadribuhum alaiha wahum abna asyara sinin pukullah mereka kalau mereka sudah berumur sepuluh tahun tapi belum mau salat ya wa farriqu bainahum fil madajih dan pisahkan ranjang mereka kalau mereka sudah berumur 10 tahun. Jadi 10 tahun suruh pukul. Nah, pukul ini pukul yang tidak menyebabkan cacat. Jadi baiknya hambu baby naik. Ya, jadi umur 10 tahun itu kelas 4 SD, kelas 5 SD. Begitu tidak mau solat kita tumbuk, kita tampar, Pak. Ini bukan begitu pukulnya. Pukulnya pukul yang tidak menyebabkan cacat luka-luka sedikit tidak, tidak mengapa tapi tidak menimbulkan cacat jadi pukulnya di bahagian-bahagian yang yang dia tidak bawa jangan pukul di wajah pukul di betis cubit di pinggang ikat di pohon ambil madu taruh madu lalu sebarkan semut mudah-mudahan kenyal lah pak ha, taruh balsam di teteknya eh? ha, yang, yang tidak menyebabkan dia cacat ha, buat dia tetap masih bisa berjalan kira-kira begitu atau rendam di kolam 5 jam, suruh berdiri di bawah matahari, eh. Ha, Mudah-mudahan ganyanlah. Ha, itu kalau dia tidak mau salat, umur 10 tahun. Dan itu sudah mulai main keras. Kalau sudah 10 tahun. Cuma kenapa 10 tahun belum mau salat? Kemungkinan kita sendiri yang salah. Kita tidak memperhatikan dia dari umur 7 tahun. Nah, 7 sampai 10 tahun itu yang paling capek bukan dia, Wak. Tapi kita walinya, kita yang sibuk. Kita yang sibuk panggil dia. Duhur belum pulang. Asar belum pulang. Dia sudah main bola. Entah ke mana pergi. Kita keliling sana, keliling sini. Cari dia. Memang kita yang disuruh. Jadi Nabi suruhnya bukan ke anak itu. Memang suruh kepada wali. Cuma, وَتَوَصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَصَوْا بِالصَّابِ Kalau engkau telah menyuruh kepada kebenaran, maka bersabarlah di atas suruhanmu. Jadi enggak boleh kita langsung begitu dia tidak mau salat lagi langsung kita katakan ini baru tiga minggu kita didik berhasil. Tiba-tiba seminggu sudah malas. Eh? Malam main game, subuh enggak berbangun. Lalu kita mulai bilang sama anak, "Okey, kalau begitu kamu masuk surga, kamu masuk neraka, bapa sama mama mau masuk surga." Mulai hari ini, bapa enggak suruh-suruh lagi, terserah kamu. Galak-galak kah, Udib? Itu umur-umur masih kelas 4 SD. Kita sudah ngamuk kayak, ngamuk kayak ngamuk sama orang umur 17 tahun. Ini nebangai namanya. Jadi tetap anak itu harus sabar kita hadapi. Sampai lengket salat di umur 10 tahun. Insya Allah kalau sudah lengket, maka begitu balik, kita tidak perlu ajarkan lagi nak solat, uh, saatnya solat, saatnya salat. Tidak perlu. Karena memang sudah ada salat pada dirinya. Nah, kenapa salat paling paling kuat disuruh pada anak-anak? Karena salatlah pencegah kemungkaran. Jadi dari semua amal salat yang bisa memagari kemungkaran. Insya-Allah anak kita tidak akan terkena narkoba, tidak akan terkena pacaran, tidak akan melakukan game online judi, tidak akan beli chip, tidak akan melawan orang tua kalau seandainya salat telah nempel dari umur 7 tahun. Itu kunci. Maka kita capek 3 tahun tapi manfaatnya bertahun-tahun. Tapi rata-rata anak yang tidak dididik oleh orang tuanya Salat dari kecil itu rata-rata hancur, Pak. makanya bapa yang punya anak umur-umur mau balik ini itu lihat-lihat anak. Jadi jangan jangan istilahnya uh, setelah dia berada di umur balik kita lepaskan dia suka-suka. Karena saya lihat, Pak, anak kita pada dasarnya baik. Tapi hati-hati dia mulai memilih kawan-kawan yang tidak baik kerjanya dengan motor membulat-balik membulat-balik memputar-putar kompleks itu hanya dengan motor saja itu salat tidak semua tidak kerjanya duduk sana di mana ada wifi berkumpul-kumpul ini yang fakta terjadi di lapangan gara-gara berkawan dengan anak yang tidak baik dia mulai berubah menjadi tidak baik dulu nampaknya lembut kenapa itu terjadi kita tidak ada saringan yang penting dia bisa keluar rumah enggak ganggu kita karena kita pun sedang main game dia enggak ganggu kita kita aman kata ho kajak kajak ajukudih. dia mulai milih kawan yang salah yang tidak solat maka hancurlah anak kita maka bapa ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala satu lagi pesan nabi wa farriquhum anil madaji kalau sudah berumur 10 tahun maka pisahkan ranjang maka hati-hati nabi mengetahui hikmah 10 tahun anak-anak disuruh pisahkan ranjang kalau dia punya kalau dia selama ini tidur dengan ayah dan ibunya maka jangan lagi tidur dengan ayah dan ibu kalau sudah 10 tahun. Disuruh pisahkan ke kamar sendiri. Kalau dia hidup bersama kakaknya, kalau dia sudah berumur 10 tahun selama ini tidur dengan kakak, maka 10 tahun disuruh pisahkan ranjang. Kenapa? 10 tahun ukuran anak-anak sudah mengetahui tentang syahwat walaupun dia tidak melampiaskannya. Itu 10 tahun, Pak. Coba lihat anak SD, itu sudah mulai sayang-sayangan, itu di atas 10 tahun, Pak. Kita masih untung hidup di sini. Di daerah-daerah luar sana itu pacaran umur SD apalagi dengan WA. Itu bicaranya Abi Umi, Pak. Umur 10 tahun. Ini kalau depan kan, kencing belum lurus tapi WA Abi Umi. Dari umur berapa itu? Itu dari umur 10 tahun, Pak. Kenapa mereka mulai muncul itu? Itu umur orang sudah mulai kenal syahwat. Maka dilarang tidur bersama ayah ibu agar dia tidak melihat pemandangan-pemandangan yang terbuka aurat. Dilarang tidur bersama kakak Agar dia tidak lagi melihat aurat kakaknya. Memang dia tidak lampiaskan ke ibu dan kakaknya. Tapi dia lampiaskan ke Abi Umi tadi di sana. Ha, makanya, ini nasihat Nabi. Sediakan kamar khusus kalau anak laki-laki sudah berumur 10 tahun. Jangan eh, sapat ni. Tiga-iga kalau rindu boleh. Kalau rindu sekali-sekali pulang dari pesantren. Sekali-sekali boleh. Tapi pakailah pakaian lengkap. Hati-hati bahawa syahwat itu bermain di dalam pikiran ya. Dan yang terakhir. Jadi syarat wajib solat itu pusarannya ada pada tiga Islam, baligh dan yang terakhir iaitu al-aqlu, berakal. Maksudnya fala tajibu solat alal majnun wal ma'tuh wa nahwihi ma kal mu'ma alai. Tidak wajib solat bagi mereka yang kehilangan akal baik gila maupun mu'ma alai ataupun pingsan tidak wajib solat. Nah, cuma kalau seandainya seseorang gila, maka kalau gilanya yang disebutkan tadi uh, gila dalam keadaan menggilakan diri, maka ketika dia sudah sadar wajib qadha. Ya, yeah. wajib qadha. Ya, yeah di sisi mazhab Hambali dan sunnah qada di sisi mazhab Syafi'i. Nah, jadi kalau ada orang gila narkoba, tiga tahun dalam masa pemulihan, dia gila, tidak solat selama gila, selama gila narkoba. Begitu sembuh, maka tetap dianjurkan untuk mengqadha solatnya. Tapi dia dalam keadaan berdosa. Nah, Jadi, begitu juga dengan orang yang sekeran, orang mabuk. Orang mabuk itu ketika selesai mabuknya wajibul qadha ala sakran. Wajib orang mabuk kalau sudah selesai dari mabuknya yaitu mengqadha salatnya. Eh? Kemudian bagi orang yang pingsan juga bisa terbebas salat. Tapi kalau dia sadar masih di dalam waktu maka tidak disuruh qadha tapi disuruh solat langsung dalam waktu tapi kalau dia sadar setelah keluar waktu maka solat selama pingsan itu wajib segera diqadha jadi hilang akal itu tidak hanya gila gila bisa mabuk bisa pingsan bisa tertidur itu hilang akal nah kalau seandainya tertidur <coughs> ya <yeah. coughs> seandainya tertidur maka wajib qadha ketika dia bangun segera ya segera kita terbangun salat subuh pukul setengah delapan sudah lewat waktu subuh itu tidak boleh dulu didahului dengan makan minum makan pagi dulu beli lontong kemudian apa pulang beli lontong baru qadha salat tidak segera segera ya, dan ini yang disuruh oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah berkata, "Man nama an salatin aw nasiha, falyusalliha idza zakaraha." Barang siapa yang tertidur lalu dia lupa salat atau tertinggal salat, maka segera salat ketika dia sudah terjaga atau ketika dia sudah ingat. Jadi begitu bangun setengah lapan, ada orang yang sampai hari ini berfikir sudah habis waktu subuh, bagaimana kita mau salat lagi? Bukan begitu. Begitu terbangun, langsung wudu, langsung salat. Maka salatnya dalam posisi qadha. Jadi kita perlu tahu dulu qadha itu salat yang dilakukan di luar waktu. Itu disebut qadha. Karena ada orang yang hari ini bimbang mengatakan itu kan bukan qadha. Itu kan kita salat tetap tetap dalam keadaan salat subuh adaan tidak yang disebut adaan salat di dalam waktunya yang disebut qadha salat di luar waktu walaupun dalam keadaan lupa tapi dia tidak berdosa karena dia tertidur yang tidurnya yang membuat dia tertidur adalah Allah tapi berbeda ketika seseorang sengaja tidur untuk meninggalkan salat itu dosa qadha wajib yang qadha tetap wajib tapi berdosa dosa karena sengaja tidur dengan rencana meninggalkan salat siapa contohnya yang nonton bola sampai jam 4 jadi nonton bola sampai jam 4 setengah 5 tidur dia tahu jam 5 sudah azan ini sengaja tidur untuk meninggalkan solat dengan harapan dia berfikir begini alah nanti jam 9 kita solat kan tak ada masalah betul betul boleh qada, tetapi dalam keadaan dia sengaja meninggalkan solat desya, makanya orang-orang nonton-nonton bola yang terlambat-terlambat sekali itu dosa Pak. Eh, dosa itu tidak boleh membiasakan diri duduk-duduk ya sampai tengah malam kemudian tahu keadaan diri bahawa dia meninggalkan solat. Nah. Kalau tertidur dalam keadaan me mengaji atau tertidur di waktu Jumaat, itu ukuran hilang akal disebutkan dalam mazhab Syafi'i iaitu di saat dia tidak bisa lagi mengontrol tubuhnya itu hilang akal. Jadi kita dengarkan khutbah Jumaat. Bisa hilang wuduk. Hilang wuduknya. Ketika tidak bisa mengontrol tubuh, ciri-ciri tidak bisa mengontrol tubuh, tidur tidak dalam keadaan tetap. Sudah mulai bergerak. Contoh bergeraknya adalah terjatuhnya kepala. Jadi sambil khutbah Jum'at tertidur, jatuh. Jatuh kepala ini menunjukkan kita tidak bisa kontrol lagi. Di situ hilang wudhu. Jadi jangan nekat untuk sambung salat Jum'at. Yang terbit laju, yang cek wudhu. Ya, ada orang yang saya lihat meremehkan ini sudah tertidur berulang-ulang mudah bergerak-gerak. Kemudian ketika khatib sudah naik dia tidak tidak wuduk. E, ketika khatib sudah selesai turun dia tidak wuduk lagi. Padahal dia sudah kehilangan air wuduk karena sudah dianggap hilang akal. Tapi kalau kita terduduk masih sayup-sayup mendengarkan khatib, ya, kita terduduk di dinding, eh, tapi khatib terus ceramah kita kita sayup-sayup dengar sekali-sekali terdengar Pancasila misal terdengar ya ha, kerana khatibnya sedang bicara masalah kesaktian Pancasila misal terdengar sekali-sekali kemudian hilang lagi kemudian terdengar lagi tapi itu duduk tertidur dalam keadaan ter tetap begini masih bisa kontrol seluruh anggota tubuh itu belum hilang wuduknya masih boleh melanjutkan dengan Salat nah itu kalau sudah tidak bisa kontrol diri maka di saat itu hendaknya seseorang segera berwudu untuk melakukan salat. Nah, Imam Nawawi ini terakhir terakhir sebelum kita bertanya jawab sedikit, Imam Nawawi menyebutkan dalam kitab Majmu' kalau ada teman kita yang tidur atau keluarga kita tidur, itu disunnahkan untuk membangunkannya. Disunnahkan membangunkannya kalau sudah menghadapi waktu salat. Apalagi kalau sudah mau kehilangan waktu salat Itu bukan lagi sunnah tapi wajib Jadi wajib bangunkan anak Sudah hampir keluar waktu salat Tidak ada lagi itu proses-proses kasih sayang itu Wajib segera bangunkan anak Nah, Jadi orang-orang yang pernah tidur Itu selalu dibangunkan oleh Nabi Nabi selalu membangunkan sahabat yang tertidur Kalau sudah masuk waktu salat Baik Bapak Ibu Menaka Allah Ini dulu yang kita bahas InsyaAllah minggu yang akan datang kita akan masuk ke dalam syarat sah salat. Jadi ini kita baru bahas tentang syarat wajib salat.